Please, don't tinker with my gadgets. I don't need exploding cameras again. Uy. The cleaning was so messy. Uy, bigay ko tayo guys. Logo. Bigay Bigay ko niya. tayo. Bigay ko Sour. tayo. Saglit. Ano? Dapat ng trip mo para. Yun na. Sugod agad. Camera pa. Here. Ingat dito. Feeling sight. Shadows traveling. Wingman's gonna plant spike. Oh, tangin Yuhol. May isa lang. Dead. Low ako. Yuhol isa. Ito. Gago, yun na. One enemy remaining. Napatay yun. Yuhol. Eh. Bakit na nag-double sa Achel? Akala ko dito siya pupunta. We're here because Biglang we're the lumatak. best. Nabitin daw yung Ano na? Marunong pala ako mag-gecko. Dali lang naman si Gek. Ay, binasic yung Gego. Yung ginagamit ko kapag ano, kapag icebox. Push ng long guys. Yung galaw. Ano? Tay. Nagbay. Nice. Cover going out. Push. Cover going out. Babaw ah. Tama yung geko natin. Ngayon guys. Blinding backside. Stay in sight. Baka may isa din. Putang ina mo. Spike down B. I have retrieved the spike. Elbow. Not Check ready it. yet. Cutting their vision. Putang ina mo. The spike. Saan galing yun? Oh, wala nag-check dito boy. One enemy remaining. Nag-wall siya kanina. Wala nag-check dito sa left side. Oh, Wala eh, nagpupush na naman tayo eh. Nag-buy sila, wala silang galing ako long. Isn't it? Now do it again. Damn. Sino may pistol? Ayun, pagos nga pa. Ano yung pistol? Ito. Here. Pistol naman oh. Hey, Jollibee. Pistol. Ay, putang ina yun. Don't Yung have spike, a yung spike. Yan siya box ko. Jollibee pala ako. Yan yung kinain ko kanina, nag-Jollibee ako. Filipino food ako kanina. Tinatanong mo namin rin, Jake. Ito Mukha naman. ba kaming interesado sa'yo? Hindi, sinishare ko lang yung lifestyle ko ba? Recon. Textile. Dinedelay yung... Walang close. Lifestyle or lifestyle? Push lang. Feeling sight. Ay, Walang daw close, putang inang yan! 130. sorry. Drone. Huwag may bundle. Nag-push pala kagad. Sorry naman. Sorry. Ayoko na dyan, par. Takot na ako dyan. Benta eh. No? Benta to. Andyan. Last player standing. 30 lang. Nice. I got you. May nag-push pang isa. Ayun na. Likod. Nice na. Likod mo. Uy. Gusto ko yan ah. Okay ka na dyan. Nagtaka. May mga ganun. Ah. 30 seconds left. Ayan. Ah. Item bullets. Babawas pa. Ay, umbrella. May bangkay. So, babat kanina pre. Time. 10 seconds left. Wingman's planting. Spike plant. One side. Dalawa. Enti.
stay yung ano. Kita ko. Okay, ano. May tao dito. Sabi, kinapos ako ng 1 goal sa umalis agad ako. They're going to Alpha scatter patay. from my stuff. Super easy to pick off. May ulta ko. Hindi, Tanda. ako yung may mali eh. Nagbigay ako false Sige nga info. bro. Tama, tama. Ultihan mo daw. May wall do. Break niyo yung wall. Yeah. Ulti Magpipick yan. yung ano, yung race. Yeah. Papush nga yung long. Magpupush ako lang. Okay, hold ko yan. Hold ko yan. Pag nag-pick yan, patay yan. Pwede kayo blind. Here. Pag finish. That race sucks. Pwede, pwede. Pero papatayin ko na yan. Yan ka muna pare. Gotcha. I got Nice. the spike. Gulat. Ay, isa. Nice one. Sana. Wala na. Flashing in. Ult, Labas. Ako lang mag-ult. Ako lang mag-ult. Ay, boy, boy. Uy, saban na sa likod. Uy, mag-push na yung long Renji! Inong yan. Enemy down. Our spike's down. Uy, God damn bro. Spike down B. Pulse. Walang tumingin ah. may isang city. One enemy remaining. Nice. Oh, I have retrieved the spike. Sorry. Akala ko bumaba. In. They found my wire. Wait mo lang. Planted the spike. pick the pick Renji. the pick. Tago lang kaya. Magdadrop yan. Nice one. I like that. Jollibee. Jump pick mo. Renji, jump pick mo. Ayun na. Ayun na, dash yun na. Nasa Last baba bro. player standing. 70. My ult. Nice. Good trade. Tanga na, Number one mamamatay ni ka pa Renji. nun. Ayun na. Charges protect. Ang runong hinjet ko. Gusto ko katakot hinjet. Okay lang yun. Takot ako. Ayoko na. Dapat 3-1 siguro may pa. maiwan muna ito. Ito. Ayoko na. Tara. Tara sa'yo. Camera mo par. Ultihan ko agad. Kaya nga. Pasabay dito. Okay. Orange tea. Hindi, flash ko muna. Para ano, malupit. Shadows Wala. traveling. Shadows traveling. Hop! Get out of my way. Hop! Them run. Hindi ko wala ta. That's spike. Heaven. Reload. Heaven. Sobo, heaven. 10 seconds. Race 7. Heaven race. Someone is A. Heaven rin yung soba. You hold. 40 safe. 40 safe. You hold. One enemy remaining. Dead. Heaven. Seven last. Right. Nice. Yee. Nice. Pwede ko ba lang pick upin yung ult ko, ano? Stay alert. Someone buy me, please. Nagtatago yung Astra sa'yo, pre. Nataguan Sabi ko ka ng sa'yo, Astra nandun dun, yan pre. Dito, di ba? Meron dyan, di ba? Ayun lang, Hindi box na, ko. Pwede wala. Wala sa'yo. Maglalaro Natago ako. ba rito? Hindi kinukuha. Oo. Nagtatago, pre. Tumalikod pa, pre. Tumalikod pa, buder. Kala niya walang magbabat. Close yan ha. Sova, nasa One long. long. Go. Sabi A tayo, sa A tayo. May nag-close na, bro. Close na. Baka shot. Wag mo. Putang ina mo! Spike Nice. down A. Good trade. Gago, magpa-flash ako! Sige na. ako! Push. Push lang! Cover Push lang! going out. Push na! Rotate na yan! Satchel out. Baka nandyan na isa. Satchel out. Oh, Sige puta. lang. Go. Yun lang. Bakit nagkuha ko? May delay. Yun lang. Ino? Oh, yun na. May plank. Likod! Planted. Last player standing. Ayun, Dalawa. puta. Talla. Come in. One enemy remaining. Oh, puta na, Fucking Jollibee. shit, mga Jollibee I yan. always play high stakes. Bida-bida, ay bida ang saya. Bida-bida ka daw. Putang ina, bida-bida ka daw. Teka, hindi kita marinig sa baba. Ano sabi mo? Ha? Oo. Tangina mo. Ano? Ang ina mo, Parang sa akin pa tama tayo ng kill. yun.
Pero fuck him. Iba yung tinamaan, gago. Parang sa akin. Si Exe ata si... Sorry, sorry. Gago si Exit mo on pre. Para yun, Bro, para yung trip mo pwede talunan. Oo. Yung trip Tinatalon mo ng pwede jet. talunan. Ay, tinatalunan. Ay, hindi kasi ano yung trip, yung... Hindi, wala. Wag na. Damn bro. Nice Nice one. one, Renji. Tara, Renji. Nice, nice, nice. Good Push, shit. push, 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 push. Good shit. Push ka Baka na. meron pa sa uka. Mag-ult ako. Ingat ka lang sa na, uka. Renji. Who's traveling? Backside. Ayun. Na-flash. Cover going out. You are divided. Pick nyo. Spike Asan yung down, trade ko? Putang ina nyo, mag-TP na kayo, mga inayo pa. Hintay mo. Renji. Lalabas na, lalabas na. Saan ka pupunta? Hindi, meron. Not ready Ay, yet. ganun pa. Ito pa. Cover going out. Gogo. Utang ina mo. Walang Ano naman? wall. Dito ko namin. 1 May HP flash, race. may flash may flash. You will not Mag-shower ka kill na, my mag-shower ka ally. na. Oh, mamaya mag-TV. Ito pa. Flash. Last player standing. Blinding. Eh, ba't ka nag-flash? Hindi nila alam kung nasan ka. One enemy remaining. Hoy! Nice, Wait lang! nice. Nahap. Wala na time. Oy! Grabe ka naman! Ino mo pre. Grabe ka Pare. naman. Oh man, thank goodness you're on our side. Ay, Pare. great work, Ay, amigo. Grabe ka naman dun pre. Lakas Pre. naman. No? Pre. Ano yung iniinom mong tubig pre? Pare, Swerte lang. Pre. nakakaya naman sa Pre. bottom frag, oh. Di na nga ako magsasalita. Grabe ka naman dun pre. Di na nga ako magsasalita. Try Grabe na naman. natin hindi nagsasalita. Aguas. Sarap sa pakin. Grabe ka. Sabi mag-TP na eh. Salita, hindi nagsasalita. Rin na natin, par. Aray! Utangin na naman eh. Putang ina mo. Walang spike pitik carrier is killed. Walang pitik ko ka. Spike down B. Elbow. Gago, ginagawa na ito. Stealing sight. Baka lang. Ang dami na yan. Uy. Gago, nagulat. Nagwal. Nagwal. Napakap yung dart ni Gago. Nagulat, pinikboy. Yan na yan. Yan na yan. Sabi Ay, sa'yo, puta ka. dyan na yan. Sabi Yan sa'yo, ingay! Ang inang. sabi sa'yo, dyan na yan. Sage. Hindi mo rin naman naririnig, Player nag-aabang. eh. standing. Bang. Oh. Siga. God damn bro. Kasi naririnig daw niya, Guys. Exe. Hurt me. Ha? Guys. Naririnig niya, Ginagawa natin. umihinga. Ay, naririnig mo bang tumitibok? Tumitibok. Ginagawa natin guys. Tangina, nabitawan ko yung baril ko, ang putang ina, napulot ko, Marshall. Gago, nag-i-skin shopping isa. Yung ginagawa natin guys. Ba't I-skin ganun yung shopping Reyna yung natin? Reyna natin. Oh, ano ka ba? 6 na naman. Okay lang yun. Okay lang yan kasi. Sino lang? Rebin you know. Hayaan niya lang sila kumuha 10-1. ng... Balik. Good job. Ito pa sa akin. Patay mo yan. Ayan na, pitch ko. I got you. Oh, putang ina mo. She's ready. Oh, go. Putay na wala akong cover pre. Reloading. Close. Putang ina mo, sa smoke. Dash na. Saw you, man. Last player Gago! standing. Kala ko kasama. Spike down A. One enemy remaining. Ba't ka kami nagre-reload sa tabi ko? Patay. Pinag-iisipan ko si... Surrounded by Niña Familia. We won't lose. Ano? Isa na mag-block. Para Hindi ka pinapabayaan Ay, ko. na Kala mag-block. ko kasama ko. Katabi mo pa nagre-reload yan. Sino?
Yung Sage gaga nag-reload ng Spectre. Ah, Wait, pahawak nga muna par. Tangin ng agro yung race Isa sa atin dito. mag-plank. Isa sa atin mag-plank. Itas tayo, itas doon tayo, ano. Mag-plank. Agro yung race. Ay, gogo. Ano yan? ako na. I have the spike. I have retrieved the spike. Sakit, bigyan mo sa akin. Galing bigyan A, mo sa akin. Guys, magaling eh. Isa. Galing A daw. Oh, meron pa isa. Nice. Ayun. Oh, Tara, tara, tara. Open na Ito na. Ayun na. Ayun na. Ang dami par. Patay yung isa. Ay, may nakop. Teleport na. May nakop. May nakop. Go, go! Gonna plant spike. Bro, patay mo na. Nice. May pa One isa. Ito enemy ba? remaining. Isa Baka yung man. isa flank. No info. Gago, tagal naman mag-TV ni Tanga. Kaabang sa team. Ayun. Nag-TP. Nang may bandal. Nagkabak sa TP isa natin. None of my stuff has malfunctioned yet. Yaray na natin nagkabak sa TP. I need this. Thank you. Yes, sir. Medyo mag-tipos. Pagtingin ko nung pala. Oo, ayun. Eh, yung dalawa na sa... Yung dalawa na sa heaven na, putay na, wala pa yung Sage eh. Yan nagsalita. Akala ko kung nasan si Renji. Andun lang pala sa loob ng TP. Obsi, Sabi yun, tagal mag-tipi. Hindi magti-TP yun kasi nga... Get out of my way! Nice shot. nice shot. Shot nice. Nakasuko camera na. Camera taken out. Cover going Yun lang. Nice. Nice Elbow, one. elbow. Tara, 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 tara. Mukhang elbow. Left lang. Flash mo muna, flash mo muna. Saan mo, bro? Dito. Baka elbow, baka elbow. Elbow. 5 seconds mo. Not ready yet. Lahat kayo nakatingin dyan. Yung isa nasa elbow. Ako na to. Who's traveling? Ay, Elbow isa. elbow ba? May isa ka pang flash. Player standing. One enemy remaining. Elbow yan, ah. Yun lang. Yun lang. Putang ina mo. Ano yun? 75 lang? Yun lang. 75 lang yun? Yun lang. Pinaw. Last na sila round ulit. before the switch. Don't be cheap. Spend it all Huwag before tayo mag-B, it's huwag tayo gone. mag-B. Ayaw na mag... Ano? Mas huwag na mag-heaven. Magla-lurk ako sa ano. Pala dito. Paiwan ni sa lurk. Ako na. Renji, push mo Uy. yung shirt ko. There. Sundan mo yung ult ko. Ulta ka. Cover going Huwag ka out. mauna. Mauna ka naman eh. Cover going out. Nahuli. Watch them. Nahuli. Ako, Nice nakabandal. one. Meron siya shower sa. Bandal off. Putang ina. Huwag kang tatalon ng talon na rin, chick. Puta. Ha? Hindi naman ako tumatalo na. Manong ka doon, boy. Hindi na ako tumatalo. Tipik. Busy as targets. Ay, puta ka. Last player standing. Likod. Si Exe yung tumalon eh. You will not kill my allies! Switching sides. Ult pa lang ako. Hindi ako pinag-ult ni Gago. Si Exe na kasi tumalon. Third round ako mag-lumps. Ay, mag-po ka. Okay. Yan naman, Lele.
Kasi tumatalon. Ay, Sinisip eh, no? Putang ina, may Sorry na. clip ako. sorry na. Inarakan mo ako eh. May showers eh. Hindi Mamatay nga. ako eh. Ba't ka kasi tumalon? Tangina yung titi mo nakita ko dun. Gago ka. Tarok mo ko. Gago mo ako. Frenchie. Papatay mo ko. Putang ina, nakatutok ako dun, oh. Putang ina, may tumalon sa harap ko. Say. Shadows Say. traveling. Ayun na. Ina. Close na. U-hole isa. Putang ina mo. Mosh pit. Spike planted. Cover going out. Ano dyan? U-hole. May gusto ko dun, bro. Lose ka. Sa break na wala. Gusto kami sa akin. Timing. Last player standing. Putang ina. Good shit. One more. Oh, Dalawa lamps. likod. Putang ina! Ano ba? Wait lang. Isa lang. Isa lang. Hindi pa, kaya pa yun. I'll make them remember. Nalabat si Louie gag. Matake na naman siya. Kaya pa yun. Kaya. Bye-bye. Hindi, pre. Legit. Dead. Kaya pa yun. Eh. Flash in. Cover Flash. going out. U-hole. Buds mo. Makulit. Landing. Shadows traveling. Spike planted. Aray ko, putang ina. Meron close meron close. Blind. Blinding. Ayun, sa'yo, isa. Reloading. Aray ko. Putang ina mo. Gone. Shot. Sage kill. Nice. Last player standing. One enemy remaining. Ano ball? Ang takbo. Ay, what the fuck? Paano? So good. Ay, Siko. They don't have a single life worth saving. Ako na hook ka. Hmm? Ako hook ka. Gusto niyo pa magpalit ako? O sabihin na lang ako. Dalawa B, tapos tatlo na lang A. Okay. May cypher naman tayo. Dash in lang yung ano dyan, oh. Jet? Close yan sa'yo Yep. Ba't ka na dito? Ano ito? Bigla umakit sa taas ko. Shadows traveling. Go. Wait. Baka pick. Stealing sight. Dash in lang. Run, little man. Putang ina mo. Low lahat. Gago, 105 Astra, 104. Anak, Race. nantipaklong nga naman, no? Ay, joke lang po. Joke lang po. Ayan na siya. Johnny Race. Kasi ba tayo? TP. Last player standing. Wala. Palit nga tayo, kayo sa, ano? Flawless. Ay, God damn, bro. Putang ina mo, low na nga tatlo eh. Ako nga dun, pota. I need to set back up. Aras. Ako dun, on. Ano yung playstyle nila rito? Naka-shotgun lang yung jet, di ba? Nakadagan yung jet kako. Shotgun lang. Nalalagay sila ng ano? Shotgun, may sak dito ng Astra sa lamps. Ah. Eh, dito ko mag-abang par. Kaya nga, palit tayo. Gecko, Sige ba? doon ka na sa, ano, kabila. Sige lang. Diyan na kayo Wala lahat. kayo dyan. Tignan natin kung di mo. Ayun sa lahat. Wala. Dito, boys. Putang ina mo, nasabi na. Nagsaksak. Smoke pa lang. Shadows Smoke pa lang. traveling. Smoke pa lang. Dito sila. Force pa ako. In na. Dito sila. Hold up. Close. Spike planted. Reloading. Sabi ko na. Puro shotgun. Elbow isa.
Jet Oy, elbow. ano po, Astra? Jet elbow, check. Judge lang yun ha. Last player standing. Ano, 5? One enemy remaining. Here comes the party! Ligod mo na. Yun lang. Fuck miss may comment. Head Sorry. yan. Kaya pa yan. Ganun pa rin. Ganun pa rin. Sa ilang. Mag-iina ulit yan, guys. Kaya natin yan. Kaya pa yan. Kaya pa yan. Bigyan ni Louie. Kaya pa yan. Kaya pa yan. Di ba nag-umpisa nun? Hindi naman ako nag-umpisa nun. Gago ikaw eh. Hindi ako yun. Ako ba? Hindi ko alam. Jollibee, taasan mo nga yung ano mo. Go. Yung wire mo. Okay na. May masasak. Shadows traveling. Ito. You are divided! Yun na. Yun. Okay na. Hoy! Nag-TV. Cover going out. Sabi. Ano? Stealing sight. Spike planted. 31. Silence. My ultimate is ready. Defuse. Maulay. One enemy remaining. Nice. Shameful performance. Tiging na. Lang. Last player standing. Nap. Sorry bro. Ano ito? Wala. Right click. My buddy's defusing. Nowhere to run! Shot my wingman. Gago. Puti ka. Hindi pa. I guess we're doing this. Gago, sayang bay! 0 na ito. Nagka-ult Okay, I only bigla. have like 78 grenades left. Hopefully that's enough. Akin yan. Kala ko malapit ka na. Here. Take ako. Tagal-tagal kasi tumakbo ni Gege. Tagal kasi tumakbo eh. Gun shopping. Shadows. Say. Spike down A. Shadows traveling. Blinding. Nahuli yan. Last player standing. Hindi nahuli. One enemy remaining. Andyan. Kaya man. Spike down B. Yun lang. Ayun. Putang ina. Huli daw, putang inang yan. Ulit. Ipilat. Isa lang yung nahuli. Anak ng tipaklong. Nanonog ka ba, Barya? Isip ko mag-rotate na ako eh. Wala yan, Sabi di na na nanonood. huli. Barya, nanonog ka ba? Ay lang yan. Okay na ba? Sige, shout na ako. Monday na lang ulit. Cover Sige going pare, out. enjoy. Run. Nice. Son, tubak. Nice. Going out. Ina naman. Okay na yun par. Okay lang yan. Gogo, di na patay. Wait lang. Wait lang. 120 jet. Wait lang par. Spike Aray. planted. Tara labas. Someone's there. One enemy remaining. Long. Putang ina mo. Last player standing. Yun lang. Cutting their vision. Sa left. Nice. Nice. Don't insult me. Whew. O di. Ganda ng economy nila. Ganda ng economy nila. Na-time tayo. Kaya pa yan. Kaya ako lang dun. That's true. Good advice. Hindi. Kaya pa yan. Sige. Okay, bye. One. Ha? Okay, bye. Chihini naman.
Hard carry si Nino. Lagi ka trap dito. Dito. Tinasan ko na Dito nga pa. ito. Ay, tinasa mo na ba? Ah, sige, pwede dyan. Wala. Hindi na ba sila nagsasak dyan sa U-Haul? Pag may narinig ako, pwede mo dito bro. Shadows traveling. Dito, Sai? Wala. Kami, Sai? Gago, fix mo. Cover going out. Close na. Close. Jet B. Droning. Ay puta, tatlo nandun. You are divided! In guys. Stick lang. Ayun na, nasa likod na bro. Omen. Dami. Nice. Late pa yung tatlo. Baka doon mag-iwan ng isa. At ka muna bro. Diyan. Ay puta. Di na blind. Spike planted. Stealing sight. Kill ka bro. Someone's there. Stealing sight. Last player Oh, tangina standing. mo, nag-running gun. Ano ba't bigyan? Dili ako puta, sorry. Ano yung slowly Sage? Match Running gun, chitanga. Alright, homies, chill. We'll go again. Epen. Damn, you love being here. Like way too much. Tangina, kaya daw, wala tayong baril. Ayan. Epen. Ay pa yan. Kailangan. Mabli nga ba? Ninam? Ay hindi, ako pala. Pwede pala ako. Hindi, full shield ako. Ah. Ito eh. Dami sa eh. Lahat ah. Cover going out. Lahat ba dyan? Putang ina mo. Nice, good trade. Smoking ulit ako. May baril ako doon. Shadows Wait lang. Chill ka lang pare. Ingat showers. Smoke ulit. Fire in the hole! At mo na ko yes? Hindi nyo. Putang ina mo! Planted. Dito binato! Wala. Last player standing. 80 bro. Epen. Epen. Kaya pa to, guys. Epen. Attackers win. Next game. Oh, sa akin yung binato ko.